Hey guys, I hope you're all doing well. Finally here, igama lam ndinguSheila Chichana. I go by Sheila Darlings. Hi. Sizothetha ke sana ngemarhenezi. Is it marhenezi okanye makhenezi? How do you guys pronounce this name? I'm sorry. Mna ndingumXhosa. I want to pronounce it as isiXhosa ngumakhene to me. So, so I watched the very last episode, right? I bekushushu guys, kuyabanda, sorry. I watched the very last episode. I'm in the office. It's quite busy here. So I watched the very last episode. Yeah, the McKennas. So Lucy is meeting Lucy. I'm used to say Lucy Manak. Umanaka is meeting Olatoya, as we saw on the previous episode, that Olatoya was calling Umanaka for them to hang out, man. They've been friends, but a lot has happened in their lives. Ne? So again, now they are sitting down. They went on a spa date, which is beautiful for Ikelis. So now bayathetha ke. I'm not sure uba Olatoya what was she expecting from Umanaka. Umanaka is like, okay, no, I don't have an issue. I understand where you're coming from. But what I didn't understand is for you and your ex wife drama that you guys pull everyone kuyo abantwana, and so now nifuna thina sichoose which side must we go into. Kanti thina we don't have to, because you both are friends. No, we are not going to choose Tina about who's right, who's wrong. Our best interest here was well-being abantwana, and you guys, you should have done better. Like, you should have done better. But uyambona Latoya, she's not having it. And I understand. And in the Monday, I'm understanding no, you guys were both my friends. And she was my friend way before you were my friend. And Latoya, she's like, but I wanted, I thought, Umanaka will be on my side. But Umanaka, uyaziva i-concerns zakaLatoya yintoni ekustresayo, because uyakuva i-concerns zakho, but the fact that she cannot take side because you guys are both friends, even if you are not friends, you don't have to take icala of any of abantu xa besilwa abake relationship, like you don't have to. So yeah, uyamxelela ke, and I felt that reconnection, yabo, which I feel good they can just work on their differences. And Manaka is telling Latoya, and also ndifuna uyazi uba she is still my friend. And andifuna utshuza uba Gompo itshomi yam, Gompo itshomi yam, because you guys are both my friends. And I'm like, yes, wena ntombazana mxelele. And now Latoya uyaxolisa about the fact that she couldn't really be there for Umanaka when that thing that we don't want to mention here happened. Uluze uthi no, anangxaki, at least you have sent me a message, but I didn't understand uba ubavele wathula. Uthi hayi sanabi nam ndandidipatsha ndiqonda uba undikhetha ngazi itshomi yam, so ndadipatha ndancame andazazi. Uthi and also after that khange kubekho nebrand efuna usebenza nam. Ii-brands kanti zinjani guys? Ii-brands azifuni sibe ngabantu. Ii-brand azizazi uba ngexesha umntu uyafokova. It's so funny how the baddies and Instagram hands, noba umntu angane-reputation enjani, angayixiki xa ithini ibrand yakhe, but they still work with them. Bayayithanda i-controversy ekugqibeleni. And uLatoya, in my view, naye bene-controversy nje beyibringa into her brand. So yintoni ebangela ubani bangamthathi, bangafuni usebenza naye, as if generations ebe-perfect, because kokuqala ibingekho nento ibitsiza kwi-generations, in my opinion. Ndingandibulali. So of which man, like that, it was like so heartwarming to see them behlala bethetha as grown women, mothers, into ebalulekileyo ukuthi their mothers, their partners, their sisters, their siblings. So I really enjoy that. And also the other part, so Unubia. Guys, can I tell you that I love Unubia so much. Unubia says abe wrong amehlo nam. Ndimthanda Unubia nogogo. Granny, which is their Latoya's grandmother.
I love that woman. She is 103. She still does her nails. So Utata Kalatoya, was he's like, you know what? I forgot to go and treat my mom. I love the relationship they have. Nkosi yami. Oh, bethunani. Athi kumele kaloku umama umchetywa ndima amazipho. I have to go and cut her nails. So wahamba ke wayomcheba amazipho ke igyal uNubia wafika wathi, yho, ndilibele noba I own my grand nails and all of that. So and I like the way they addressed situation kaNubia yesikolo. Bambuza, okay, undawoni ngoku wena nontombi? What's going on empilweni yakho? uNubia now she's explaining. I'm like, oh, okay. I like it indlela bam-addressa ngayo. I-level of immaturity kaNubia, it's out of this world for a teenager, because I want to believe she's still a teenager, 18, 19. I don't even think she's 20 yet, if ever besesikolweni this year. So she could be 17, 18. Yeah. Umntana ugqibe 17, 18 mos high school. So she's like, no, I think I needed a break because there was a lot going on and I got affected. So I felt ukuthi ngiyayidinga i-break just to think nam as umuntu. Yabo. I'm like, okay, Ntombi, I wish nothing but the best uba ubuyele esikolweni because awusoze kaloku ungabi na-matric. Awukwazi. Awuzokwazi. At that time uLatoya naye befoka. uLatoya uthi ke ngoku Lucy, there was a time, okay, like, there was a time where I couldn't do anything, where I was living at home, ndiphila out of i-grant zabantu abathathu. Guys, can we stop taking i-celebrities ingathi zinento yonke? Ngabantu. Ngabantu, guys, abantu like i-celebrity ngabantu. I've realized ukuthi, hey, guys, ngabantu aba akho nto immune ngabo, nabo ba-abound babaluza imisebenzi njengoba nathi siyiluza imisebenzi apha kwi-ground level. Into basibabona eTV it doesn't mean uba they've got everything under control. Ngabantu. So there was nothing much actually playing besides the part kaLucy and the part Yakagogo being trained. Now towards the end of their conversation, Umanaga is like, by the way, my doll, I am going to have the unveiling of my baby girl. All right. And I want to tell you in advance that, sisters, she's gonna be there because she's my friend. And I'm going to tell her that you are going to be there. So you guys have to see what you do. We don't have to choose Tina. We don't have to fear good. Oh, Nkosi yami, i-plate zizawubhabha phezu kwethu because nina nilapho nobabini. You guys kuzafuneke nizame uzishota ngaphandle kwethu, but mna ezitshomi yam ndinifuna phaa nobabini. Mhlawumbi it's a good thing to do. Yeah, but they can just sit down and be cordial about this. They don't have to be partners again. They can sit down and talk over this. They can fix izinto zabo, babe mutual ex-partners, like babe mutual respect ex-partners. Because guys, why does a divorce has to be horrible? Why a divorce ibambi? Why iba hlaka a divorce? Because xa senigqibile uba nifunani, yintoni ebangela uba nibe nithetha ngomnye nomnye? Yintoni abantu bayathanda ulwa ayisebenzanga akho nto ayilwisi hamba indlela yakho nomnye hamba indlela yakhe. You don't have to tell us. Asingeni ndawo thina because the minute that you guys go on social media nixifana niya-expozana and why ningaxelelani iindaba zenu apha emnxebeni? Because nineminxeba mos, ningase nixelela iindaba zenu sana umqhaqala. Why nifuna ilizwe lonke lazi uba nina sana ngoku abe nitheni ndakuthengela i-underwear ethile, ndakuthengela ibhodi ethile, ndakuthengela ipenti enamagqabi, ndakuthengela isilambi esithile. Kutheni nifuna sizazi ezo zinto? Kutheni nidika? Because niyadika. Into edikayo ngee-relationship ezipublic yilaa nto ubana xa bexabana baza phaa bazonuntsana babe betsalatsalana. You understand? Aninyanzelekanga uba nirhobharhobhane nibe nirhwebhana apha kwi-social media because xa nirhobharhobhana sabe silapho. Sabe silapho because niyasimema, nimema ii-opinion zethu ezingadingakaliyo because niyadika. Guys, akuqali ukohlukana abantu ngabantu abapopular, kudala abantu bohlukana. And akugqityeliswa i-divorce isezaba khona. How about just uzipholele
You can just say, but okay, we're no longer together, so that abantu bangabikho sekheyisini yomnye xa bebona omnye happy. Qha, that's it, and then you move. Buyafuna ungatsho isizathu uba ufuna, you don't have to. And you don't even owe us anything. You guys can just move professionally. Kubona eza relationship zase-ofisini umntu xa kwathi, I like you, but I would like us to be professional. Nibe professional. like a like a relationship zase-ofisini. Nibe uvume wena simuncu because uyathanda wake walibona apha uthando lu-professional. But guys, you can still be professional about breakups and nibe professional. Nibe professional. Sometimes ezinye izinto anizenzi when kids are involved. Like guys, sithaba sa-divorce, like sasiva sizothuka abayeni bethu apha. No, we will never do that because sinabantwana naba bantu. Noba umntu akasekho emhlabeni awukwazi uthetha ngaye kakubi. Because xa ndisiza apha ndiveza amanyundululu am, because la manyundululu ayingowakhe qha ngawethu sonke. So iyandina le nto abantu xa besohlukana fike bezothukana kwi-intanethi ndivele nge-understandi at all uba nifuna ntoni apha kwi-intanethi. So ke sana I am hoping uba kwi-next episode i-unveiling yomntana kaManaka mhlawumbi izawuvezwa because she mentioned it here. And usisters kuthiwa uzawube yifotografa phayana. So andihleki guys, andihleki ndicinga xa isithi Latoya is a liar. Ndicivile cinge loo nto uba uyawuthini xa simona uLatoya, that's why ivele waqoma. Uzisa lo. But ke uzazibona wayemkhethile guys, khethile. Uzazibona esipilini ndishow uLatoya kwakhe xa ijika. And it's so funny how no. Guys, I still want to review I didn't watch the full episode kalungelo because like I'm saying busy. I wanna watch because umntu kaLatoya bepha ndifuna uva uzi-explainer uzithini phayana. Already I want to believe now uLatoya nayo inengxaki. uLatoya unayo ingxaki because uyayithanda i-social media, uyathanda hlala ubukwa too much. As much as uba esithi iyamdamejela into but uyayithanda ijam uLatoya because kutheni zonke ezi partner zakhe kunini abantu bajola. Kunabantu bayatshata bohlukane. Ndasava nix ngabo. uLatoya yinto engakwazi noba umntu uliphara noba yintoni uthi because uzihlaza wena. Thina besesikwamkela nephara lakho ngoku sowubhizi ngo-social media uthi umntu uliphara. Thina besikwamkela thina because okay, xa umthanda siyamthanda nathi. I just needed to add this part because the culture commences a lot of weekends. As I said, I have to work, I have schoolwork. I like ingqondo yami ishushu. Baba yini sana wenziwa email, copyright, and they even talking about her death. So I'm going to review. Yeah, I am going to review whatever that we are. That's the way. Please do not ask me to put a full video or a full episode. I can't. Oh my darling. Oh, betina ndiyamthanda ugogo ndifuna uyazi. Yes, monela. So sweet. And you can tell ukuthi why bebahle sana bahle abantu baphalamzi. Oh no, bahle. Boys are so handsome. And ke ngoku I think uPaulina iphele where uPaulina where she was having a conversation with Latoya. Latoya maybe trying to acknowledge or trying to fix what they couldn't do it then, because it felt like uPaulina yena, like guys, like being an eldest daughter or an eldest siblings is not easy because each and every time abantu bacinga fana unazi feelings wena, you don't feel hurt, awuhethishwa nto, yeah, like uyimbokotho, uyintsimbi, nguwe intsimbi edlezini ndakabawo. So sometimes as families, we need to check on our eldest siblings because they also go through izinto zabo. Ngiyamxolela guys, impumlo zami ziyarhawuzelela. I'm sure it's because of life. There are those siblings ezindala ezinengqondo. Kukho ephuqa nje siblings ezindala. We can't run away from that. But we need to check on our eldest sisters and brothers because now ngabantu bane-feelings. Sometimes abafuna unixakekisa ngengxaki zabo, which I think I'm also like that. Andithanda uxakekisa abantu ngengxaki zam, and I always want to be there for other people, but andithandi uba abantu ndibe ndibabombada ngeendaba zam. But ke that was it. And also where uLatoya, I think it's going to be highlight here next week. uLatoya apha athetha khona noRhontsi uba intombazana
yintoni ingxaki yakho, masihlale phantsi masithethe, please tell me, like ndi-address. Urhontsi unetshiki, like hayibo akayiboni uba ndi-addicted, akandiboni uba nengxaki yoba addicted. Sorry guys. She's like, hayibo akandiboni uba sele ndi-addicted. Usile urhontsi, ingathi wayethunyiwe sandiba makahamba utya izidakamizwa. Xa eziqonda urhontsi uba une-addiction kutheni angayiyeki? Because laa nto ifuna nawe uzixelele ezinto. Banintsi abantu akudala bezitya izidakamizwa besiwa kwi-rehab besithini. Abanye bancedwa kukho umntu ahambe enkonzweni, abanye bancedwa kujoyina iinto ezithile nezithile. Yena sana ufuna abantu ba-understand uba sana nditya izidakamizwa. And for mna ingathi urhontsi njengoba nje sitya izidakamizwa uzityela laa nto wayenza usisi wakhe, not because uyazitya, because akanandlela, because aba bantu bathandiwe, uyababona nje ngabantwana abathandiweyo kokwabo. But ke guys, that was all for from Omna for episode, I think it's episode 6 of Ida McKenna's. Guys, ndiyaxolisa yazi ndizobhala ii-exams. Sometimes we're just gonna be, yeah, but yeah. If umtsha apha ke sana ungalibali ukusubscribe because sana wenza ntoni apha ungasubscribe. But if you do like a review, guys, like I said, there is a show of Umageza is looking for a wife. I think I want to review that, but anaxesha, guys. Andinaxesha. Baba yini nithi if ever ke umuntu akafuna usubscribe khanibe ni like kwalo mzuzu. Nibukele thile ekugqibeleni nibe ni like, nibhala apha ezantsi noma ubhale ntoni. Bhalani apha ezantsi kwi-comment section umntu atsho uba yena ucinga ntoni nge-The McKennas, guys. Andizukwazi guys. Leyo i-guidelines already on my other channel ndine